Topa in ah thupha hong pia a, Blessed Mother ci-in ah Lai Siangtho sungah na na gen ngiat a, thupha ngah nu hi ngiat hi, ute naute. Tua manin ah tukal sungah i Lai Siangtho sim Paikhiatna a lian 2, a neu 1 pan a 10na sungah Moses tangthu, Moses pianna thu kigen a, Israel mite adingin makai masa penpen cih ding suak ve maw. Gam makai zong hi, minam makai zong hi. Bek tham lo-in ah sal suahna panin ah suahtakna independent leader taktak zong a na hi. In suahtakna Topa min tawh a makaihna, a pianna a nu thu gen nuam hi hang e. Tua manin ah Lai Siangtho i simkhop dingin ah a masa in ah Paunak a lian 31, a neu 28na simkhawm leng ut hang e. Khat, nih, thum. A tate in amah it mahmah uh a, a pasal in zong pakta mahmah a, ci se ve. In pakta mahmah cih ciangin ah bang hang pakta cih pen thei ding a, a yang a Manglai ah pen blesses, thupha ci ngiat hi maw. Tate in ah thupha ngah kisa, pate in thupha ngah kisa ahih manin ah tuni-in ah tua banga nu hong pia Pasian minthang tawntung ta hen. Tua nute in zong nu a nei ahi. Leitungah nu nei lo, pa nei lo pen kua bek om hiam cih leh Adam le Eva bek ahi ve. A tuan lo khempeuh nu nei lo, pa nei lo cih bang om lo. Nu nih neih beh cih bang om tuan lo. Pianna nu lian pen khat bek mah kuamah peuh nei. Pa zong khat bek mah a kinei. Hi-in ah tuni-in ah a diakdiakin ah Blessed Mother cih pen i pianna nu a na gen hi a. Tua ahih manin ah i Paunak a lian 31 pen nikum lamah zong i simsim sa hi-in ah Blessed Woman a kigen hi-in ah thupha ngah numei ci-a a na gen hi-in ah tuni-in ah thupha ngah nu pen eite i pianna nu hi ci a masa in ah gen nuam hi hang. Israel mite thupha a sanna uh a lian penpen, sal hihna pan a suahtakna uh a makai pen Moses hi a. Tua manin ah Moses pen i gen mah bangin ah suanghawm, singhawm pan a piang hi loin Lai Siangtho sungah Paikhiatna a lian 2na sungah 1na pan 10na i simsa om a, 1na le 2na sim nuam masa hi hang e. Paikhiatna a lian 2, a neu 1 le 2 simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Tu-in Levi suante khat in Levi numei khat mah zi-in la hi. Tua numei gai-in tapa khat nei a, nau hoih khat hi ci-in a muh uh ciangin kha 3 sung a sel hi. Home cell a pai loten na ngaihsun unla, kua le kua i ta, Moses i nu le pa a min a thei kua om? Home cell paite ken gen khin kai ciangin amau bel thei khin ta. Home cell pai loten i thei a leh Levi suante khat ci khat maw. En a pa min bel hong gen ning in ah, bang ci a tuni nute ni a ciangin a pa min pen Amram kici hi. Na za ngei uh hia? Na za ngei lo ding. A yang a Lai Siangtho sungah om ahi ve tuate. A nu zong om ahi ve. Hih lai-ah pen Paikhiatna Moses at mah hi-in ah, a nu pa min pen sel citciat se ve. Bang hang ahi tam ci a, en tua kong dot ding hang ahi ve leh. En tua ahih manin ah a beh uh kibang ahi ve. Levi suan a cih ciangin ah Levi beh tuak mah, a nu zong Levi, a pa zong Levi in ah Levi sit mahmah cihna hi e maw. Ok. Tua ahih manin ah na lungsim ngaihsut kal un ah a phi hi-ah om in cin. Gamlakvakna a lian 26, a neu 59na ah simkhawm ni leh. Amram zi pen Levi sung pan Egypt gamah a suak ahi Levi tanu Jochebed ahi hi. Tua nu in Amram tawh Aaron, Moses le a sanggamnu uh Miriam nei hi. Hih lai-ah Gamlakvakna a lian 26, a neu 59na ah Moses tangthu na ciaptehna, a pianna nu le pa, a sanggamte zong hih lai-ah na na gen pah hi. Tua sang a kician zaw khat pen, hih pen a nu le pa le a kizopna hi na. A hiang a nu le pa thu gen nuam lai hiang e. A nu pen kua hiam cih pen Paikhiatna a lian 6, a neu 20na simkhawm ni leh. Amram in amah pa sanggamnu Jochebed zi in la a, tua nu in amah tawh Aaron le Moses nei hi. Amram kum 137 nungta hi. Hua teng a phiat ding mangngilh hi ngei. A Mang lai-ah hua 137 kituak lian ding a ka hi hin maw. En, kum 137 cih hi lo maw. Kum za le pen phiat ding hi zan ci. Ok, hih lai-ah i mu thei a leh Amram in ah a pa sanggamnu tenpih hi ci. A pa sanggamnu pen kua? A ni. Ni tawh kiteng. Ni tungtuang a ci. Pa Khup in ah, ni tungtuang, ko kiang ko khua zong khat om ci a kian a. Nite khong tawh kiteng, pute khong tawh kiteng cih khong pen a taktak, a taktak ci phial. Ei Zo ngeina dan hi leh zong kideih pha lo phial ahi ve. Idea ka theihkhialh kei leh maw. En, pute, mau, ka ummawhna hi Amram a pa, a ni pen, ka ummawh hi in cian maw, Amram in ah, a pa in ah zi kik khong nei a tua tate khong ai tam maw, amau tawh kigualto khong zong hi thei, amau sang nau zaw zong hi thei mai tak maw. Ok, tua bel a tuam khat cin in ah. Ai tawh na hih lai-ah innkuan ngaihsun le hang a taktak a, a hi ding tawh a kibang lo tawh kibang a, a hiang na Pasian in mite muh bangin na na mu lo a, hih Amram le Jochebed pen thupha na pia in ah, amau nupa sung panin ah gam makai ding. Moses bek hi lo hi, a u Aaron zong siampi ding a na koih ahi ve. Tua mah bangin ah Miriam zong siampi numei mah ahi ve. I theih dingin ah maw, in amau innkuan sungah Pasian in tua bangin ah na zang hi cih pen tuni-in ah a kiphawksak hi hang e. Tua manin ah tuni-in ah hih tungtawnin ah bang kiphawksak hiam cih tak ciangin ah i innkuan kilamzia ngaihsun kik ding hi hang e. En, innkuan kilamzia a ngeina bangah a kilam pawlkhat zong om ding a, a ngeina lo bang zong pawlkhat om ding a, ahi zongin ah tuate thupi masa na hi lo zaw in ah Pasian thupha piak ding cih pen a thupi ahihna hih lai-ah gen nuam hi hang e. Tua i cih ciangin ah ut bangbang in ah kiteng hen, ut bangbang in ah mo kipi hen cihna hi zenzen lo in, a piang thute ah Topa'n thupha hong piak leh Topa thupha a kisang hi cih pen hih Moses a nu a pa tungtawnin ah kimu thei hi. Hih lai-ah a neu nihna ah, tua numei gai in tapa khat nei a, nau hoih khat hi ci-in a muh ciangin kha thum sung a sel hi. A Mang lai-ah, when she saw that he was a beautiful child, she hid him for 3 months. Naupang kha thum a pha pen hoih a sa lo kua om ding hiam cih nop hoih ei na. Cidam a Pasian in thupha hong piakna le nau nei kha khat, kha nih, kha thum it bang, citak a it bang. Nidang a papite en a kiho in lawmta kimuh loh sau ve ciang a, na tate bang ci ai, koi ci, bang cia cia pha ta hiam ci a kidot tak ciang a, tate maw, tun nang sawl thei kiau ciau kia ta ei ci a kigen. Hih kha 3 kha 4 khawng pen bel bangmah thei nai lo in nu le pate i kep. Dena sianu nong gen khin inah gil sungah kha 3 maw, kha 9, pawlkhatte kha 10 pai maw. In tua ciang inah angah kum 3 ci ven maw. Kum 3 kei bang a tua bel sauvei nuai tep dia ve maw. Yang om mah e, ko Kawlpi a Sia Sing Thui, amah mah hi, a teci pan na inah, in Sia Sing Thui ci pen Kayente, in Pasian nasem a, Second World War khit ciangah ei lamah hong pai to inah. Tan lang, tan khat ka kah ta ci, amah i teci pan na. A yang tua hun laita tan khat pen kum 8 bang hi ta ci. In thamin sa ciang hong sin, a sun sang tua ciangah, inah tai vingveng in a nu nuai tep a ciah hi ci. Amah mah hong gen inah, kum 8 pha nuai tep lai ciang, kum 3 ciang bel a hi ding mah hi ci. Ahi zong inah hiah Moses pen kha bangzah bek kem ci ai ta? Bangzah bek kem ai ta? Hei, hei, Lai Siangtho simsim in no, na lungsim uh koi a taisak? Simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Tua numei gai-in tapa khat nei a, nau hoih khat hi, ci-in a muh ciangin kha 3 sung a sel hi. Sauvei kem kha lo. In, a hang pen bang hiam cih leh, Paikhiatna a lian 1na sung na sim leu cin, tua sungah Sunday school ah a kihilhsa hi inah, Pharaoh, Joseph a thei nawn lo Pharaoh hong khan tak cianga Israel-te pungsa lua hi zen ahi ve. Pungsa lua mahmah ahih mana lau thong ta. Ka laisai hihte i kim i pam ah gal khong nei inah, hihte in tua galte panpih mawk leng ei pen i gam pan inah hong tai, hong hawlkhia mang ding hi mawk a, hong nawhkhia mang ding hi mawk a teh, ci-a lau mawk uh hi ci. Tua manin ah Pharaoh inah a nurse-te kiangah vaikhak inah, hih Hebrew minamte nau a suah ciangin ah pasal hileh that lum unla, mek lum unla, numei hileh bel hingsak un, ci-a vaikhak hi ci. A yang inah tua nurse a semte inah Pasian zahtak uh hi ci-in a Lai Siangtho sungah ciamteh ni ah. Pasian zahtak uh ahih manin kumpipa gen bangin na na hih lo inah kuamah that vet lo. Tua thu a theih tak cianga nurse-te zong aman tei a suai dinga sam. Bangci, ka thu mang kei su cia a cih leh, hi lo hi, kumpipa aw, hih Hebrew numeite, Israel numeite pen a tha uh han mahmah in, cidam mahmah ahih manin, nau suak dingin ka pai uh ciang leh ka tun ma uh a na suak khin pahpah uh hi, ci-a. White lying ci suak ve maw. In, pawlkhat na na gen in, tua ahih manin a tua nurse numeite pen Pasian in thupha pia hi cih Lai Siangtho sungah om lai maw. Tua cianga Pharaoh pen ngaihsun ta, bangci ding tua hi mawk leh ci-in ah, in, a tawpna ah law, upadi tho ngiat hi mai. Israel-te, Hebrew mite pasal a suah nak leh Nile gun sungah pai ding hi, ci hi ngiat hi. Nile gun sungah pai ding. Tua laitak lian leh Moses a suah hun tawh hong kituak a. Tua hileh Moses a nu le a pa bangzah in lunghimawh ding. A ta uh suak kemkem, kha 3 ciang kem in ah, tua khit ciangin ah, kha 3 sung amau kem cim in ah, tua khit ciangin ah kem zo nawn lo ahih manin ah, kha 3 khit ciangin ah Nile gun sungah a pai uh hi ve. Kumpi thu vel mang bilbel maw. Pai un ci ciang a pai. A yang na, a neu 4na 5na pan sim leu. A man lawh phan in ah tua sungah khoih tak koih in ah kalsuan hi ci. Hih lai-ah beautiful child ci in ah nau hoih i sak dan. Bang hangin a hoih sa i a? Nau ngek limlim bel it huai hi lel lo maw, a ci tong om ding. Ahi na, hih lai-ah Pasian in Moses pen a mawk hoih a, a na gen hi lo hi. Hih a Nile gun sungah a paihna sungah a kimu Pharaoh tanu le a lawmte in ah a topna a man muh theih ding a, khat veivei teh visual aid ci-in ah Mangten muh theihna in ah ciaptehna dong khangsak a ci ahih ciang a maw. Sawltak a lian 7 a neu 20na sungah bang hang hoih hiam cih en dih, simkhawm ni le, khat, nih, thum. Hih hunin naungek melhoih mahmah khat na suak hi. In ah kha 3 sung kem a, ci a uh ei ve ei lai-ah. A Mang lai-ah sim le hang. At that time, Moses was born, and he was beautiful in the sight of God. Ci ngiat ahi ve. Hoih mawkmawk hi lo maw? It bang mawkmawk hi lo na. Pasian muhna ah hoih ding thupi ngiat hi, ute naute. Tua hanga Moses pen mi tampi takte kithat, mi tampi takte gunah kipai mah ta se leh Pasian in a kepna. Tua manin a dena i gen beautiful i cih pen hih lai-ah a neu 2na ah a na gen pen mawk gen hi lai zang lo in ah, Pasian muhna ah Pasian in hoih a sa hi. Tua leh bang hang Pasian in hoih sa hi a? A bangcite Pasian in hoih sa hi dia? Ei in koi ci theih mawk ding. En nau nei kei in ah Pasian hoihsak le hoihsak lo. Hebru a lian 11 a neu 23na simkhawm ni leh. Moses a suah khit ciangin a melpha a, a nu le a pa in mu uh a, upna tawh kumpipa thupiakna kihta loin kha 3 sung tawntung a sel uh hi. Hih lai-ah Pasian in hoihsa hi, beautiful a cih pen nu le pa tungah na kinga hi, ute naute. Moses a suah khit ciangin a nu le a pate in ah upna tawh cih ngiat hi, ute naute. Tua manin ah Pasian upna tawh, Pasian in ah hih ka tapa uh thupha hong pia ding hi cih upngamna a neihna hanga Pasian in tua Moses thupha a na pia hi pah hi ve. Hoih a sa hi pah hi ve. Ta khawng nei in, en in, hoihsa pha lo khawng om thei mawkmawk thei maw? I ta hi napi khawng hoihsa lo om khawng om hia? I vengte khawng a suah le bel buai ngel ve maw? In pawlkhat bel a nu hoih lam, a pa hoih lam sun ci zong om se in ah, ei nau neih cianga. A hiang pawlkhatte leuleu a nu hoih lo lam le a pa hoih lo lam sun ci ahi in ah. A hiang Pasian in nupa tungtawn ah hong piakna le tua ci le sa mel sanga, aw Pasian hong piak thupha hi ve e, cih theih ding pen upna i neih kei le kici thei lo hi, ute naute. Tua manin ah Pasian mai-ah Pasian in hoih hi hong cih theih nading pen nu le pa in Pasian upna i neih ding Hebru in ah, Hebru Lai Siangtho sungah kician takin ah na na gen a. Tua manin ah Pasian muhna ah Moses a hoihna pen bang hang hiam cih leh, a nu le a pa in ah hih hong piak a tapa, ka tapa un mi maimai hi lo ding hi, Pasian thupha a sang ding hi ei, ci-in ah upna nei ahih manin ah Pasian in Moses pen Pasian muhna ah a hoih ci-a na ciaptehna hi. Kei a pai nawn kei a. Tua teng pan ngahna pia. Hih a khial mawh leh. Ngahna. Freeze ba. Ngah maw? Hih battery bei maw leh. Ok. In Hebru a lian 11na sungah en le hang a neu 6na ah, upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi ci ngiat hi. Without faith, it is impossible to praise God. Please God. Pasian lungkim nading pen a laisai cihna kizep, nasia taka kizepnate Pasian lungkim lo hi e. Kizem lo ding cihna hi lo maw? Ahi hangin ah bang hiam i kizep ding pen upna, Topa sungah muanna i neih tak ciang pekin ah tua upna in ah Topa hong lungkimsak a, Topa in tuate pen hoih hi ci-a na na ciamteh hi. Beautiful cih pen tua hi ngiat. Tua manin ah ute naute, tuni-in Moses mel hoih mawkmawk hi loin a nu le a pa in ah ka laisai, hih Pasian tung pana ka san uh thupha hi ve e. Pasian in thupha hong piaksak ding hi ve ci e, ci-a upngamna, tua bek tham loin ah tua upna tawh a tapa uh pen bawm phanin tua sungah koih in Nile gun sungah khia. Pasian in ompih in tua sungah Lai Siangtho na en leucin Faro tanu in zong et tak cianga, "Eh, naungek hi lo maw?" ci. A muh tak cianga, hih pen bel Egypt te ahi lo cih pen thei pah lian ahi ve. "Oh, Hebrew te i ta khat ahi ve leh," ci-in ah thei. Ahi hangin ah hehpihna lungsim na nei a, "Oh, hih pen ka ta dingin ah la ning ei," ci-in ah na la pah. Tua mah bangin tua laitakin ah a sanggamnu cih pen Miriam maw, Moses i sanggamnu in ah a gei panin ah na en kiaukiau in ah, bang a ci tam maw ci-a na na vil zel in ah, Miriam a thupina zong tua, tua zong Pasian i plan mah ci ni maw. In tua tak ciangah a lak tak ciang ka laisai ci-in ah theih tak ciangin ah, numeinu zong pai phei in ah, ka laisai hih numeinu, naungek a kem ding, mi kong zonsak diam, ci-a dong saisai hi pah la. Ka laisai hong zong pah ve, ci. Tua leh aman Moses a nu, a min bang ahi ta? Jochebed maw. Jochebed. Va sam in ah, a nu in ah nau kem kha hi lai hi. Tuate khempeuh pen dena i gen, Pasian hoihna ah, Pasian in hoih hi ci-a a muh theihna pen upna hang, nu le pa in ah Pasian a muan ngamna hang ahihna thu hih lai-ah a gen nuam hi hang. Tai nawn lo leuleu maw lo. Oh. Pai kei ve. Ok. Hih lai-ah en le hang, Paikhiatna a lian 2 a neu 9na ah, Faro tanu in amah kiangah, "Hih naupang la inla, kei adingin hong khoisak in, na thaman kong pia ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin nupi in naupang la in a khoi hi. Ute naute, haksatna om lo hi lo hi, om mah hi. Kawlgam bang tu laitak haksa citaka haksa. En sanggamte tengin hong hopih zel, meltheihte in hong hopih zel, haksa ve aw ci. En la hih lam pana, aw hi maw, cih ciang bek mah hi mai, i huh zawh pen tawm pian ahih cianga. En Pasian mah na na muang vo, i cih tak ciang amau zong tha ngah lo lo. Thu na ngen ngen vo cih ciangin ah tha ngah lo lo hi mawk ahi ve. Amau lamen pen thunget ding. Ko ngen ngen mah ve ung e a ci dan hi na. Amau a lamet pen ei kiang pana. In, ahi zongin ah mihing khat le khat i kihuh zawh cih pen very limited. A kiciangtan nei hi. Tua manin ah a kipia zo lo. Topa Jesu in ah tate an piak ding, uite pia ding hiam cih pen ka ngaihsut zawh ciang a hi thei ding mah hi mawk. Ci le sa ai tawh en la. Ei zong i duhduh, i deihdeih, a kilei zo lo, a kinei zo lo laitaka cih dan. En tu laitak Kawlgam haksat laitak hi na. Ahi zongin ah tua haksatna sung mah ah Topa in ah na a sep nak leh a piang hi ve aw ute ne. Topan sem thei hi ve aw. Topan lampi honsak thei hi ve aw. Hih lai-ah Moses a nu in a ta mah kemkha in khasum ngah lai cih pen leitungah tua bang thu om ngei lo hi ei, ute naute. Ai, America om teng tun bel pawlkhat a nute kem a khasum a na nene khong om mah maw. En tua dong thupha mah ci ni. Thupha mah ci phot ni. En tua ahih manin ah i gen nop pen hih lai-ah Pasian i geelna, Pasian i program sungah om ding a thupitna a gen nuam hi hang e. Pasian i geelna sungah na om nak leh maw, Pasian in ah a banban in ah na hong sem a, a hoih ding mah hong geelto saksak hi cih pen gen nuam hi hang e. Hih pen kei a pen lem lo dan hi e maw. En Hebru a lian 11, a neu 24 le 25. Moses a gol ciangin Faro tanu tapa kicih ding a ut nawn loh ngamna zong a upna hang mah ahi hi. Tua gen phot le hang. Faro in a ta dinga lai cianga Faro tapa suak ahi ve. A nu in bel kemsam. A yang na a tamzaw pen Faro huang sungah om. Tun America ah i tate sang kah, kum 3, kum 4 panin a sang kah tak cianga ei dan khong thei nawn lo cih khong pen ngaihsut huai mahmah. Hih lai-ah Moses a nu a min bang e? Jochebed maw, Jochebed ciamteh unla. Jochebed, ci pah, thum vei ci dih ni, khat, nih, thum. Jochebed, khat vei lai. Jochebed, khat vei lai. Jochebed. Jochebed in ah a ta pen kem mawkmawk loin a pau a ham zong hilh in, nang pen maw, na sisan pen Hebru minam na hi. Kei pen na nu taktak ka hi, na pa pen Amram hi, ci-a na na hilh toto ahih manin, Moses pen a gol ciangin ah Faro tanu ahih ding pan ah kei nang a hi lopi cih pen amah le amah kitheihzawhna pen nute thupitna hi, ute naute. Tuni-in ah America om tate ei mi suah nawn lo cih pen Faro tanu tapa a suahsuah hi ta hi hang cih pen tuni-in ah a gen nuam hi hang e. Tua manin ah nute pate, a diakdiak nute in ah i tate i it dan i it khialh khak leh lauhuai mahmah hi e. It lua in ah kikem, na kep mahmah. Hiah bang e, a min mangngilh pahpah ing e ken. Jochebed. Tua kidong zelzel kei leh Sunday school ah kisin lo e ciang a maw, tuni bekin tua bek na ciahpih kei uh maw leh bang na khat ding. Nute ni bawlbawl a maw, Moses nu pen bang e? Jochebed. Jochebed maw, ciamteh. Kei tong ciamteh, kei tong memory hoih pha nawn lo cih ding bel hi kei maw, a hoih lua hi zaw maw. Kha 3 bekbek aman kem kha in, a dang teng aman kem kha nawn lo cih pen ngaihsun le uh cin. Nu khat na hihna tawh nang na ta tun inn panin ah sang na kahsak pen kum 3 pan a paikhia pan ahi ve. Tun Pa Thangte inn bang pai ciang naupang teng pen ei paupau tiltel a na khat kei hi na. Tun hong sang pai tak ciangah a ute na a naute Mangpa tawh pau pian in ah hong influence nuam pian in. Nu le pate, pi le pute na kidawm un. Jochebed na bat ding uh kisam hi. Inn sungah pau, ei pau mah pau tangtang ding pen hilh tangtang ding. Bang ci ta ciangah Moses a mipihte makaih in ah, aman amah pau mah tawh a makaih ahi ve. Kum 40 pen aman Egypt ah pilna siamna sin thei. Tua ciangin ah galtai kum 40, kum 80 a ciah kik tak ciang zong Midian gam panin ah Midian pau tawh na na zang lo in ah Hebrew pau mah tawh Israel mite na na makaih. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah i tate i sisan hihna pen inn pan a hilh ngiatngiat ding nute pate thupi mahmah hi. Hih lai-ah Moses nu nakpi takin ah thupi a, a tapa khahsuah het lo hi. A tapa khahsuah loh bek tham loin minamte a gumkhia ding a suah a zawhna pen A hang pen bang hiam cih leh upna, Pasian sungah upna a neihna. Dena i gen, Moses pen kei Pharaoh tanu tapa ka hi cih nawn loh nading zah dong dinga amah pen Moses a nu Jochebed in ah a lungsim nasia takin ah Pasian sungah ap zo in, a lungsim, a pumpi, a nuntakna, amah Pasian sungah a nuntaksakna tuni-in ah a kiphawksak hi hang. Tomno sung, mawhna sung ah nuamsa takin om ding sangin Pasian mite tawh gimna thuak khop ding a ut zaw hi ci lai hi ve. Tua manin ah Moses pen kumpi inn ah om le nuam mah lo ding a, ahi na, nuam lo ding. Numei zong a deih penpen ko leh, khat bek hi lo lai ding. A deih zahzah, amah Pharaoh suak leh la thei lai ding. Tua manin ah tomno sung, mawhna sungah nuntak ding sangin ah Pasian mite cih pen Pasian a it a tate tawh kikholhkhop ding. A diakdiakin ah tuni-in ah i tate biakinn khawng hong un nawn kei leh Pasian mite tawh kikholh ding, i hilh ding kisam cihna hi pah hi, ute naute. I mipi i sapite tawh hong kikholh nuam nawn kei leh hih pen ngaihsut ding hi ta. Hih pen nu le pate in ah Jochebed nuntakna etkik ding tuni-in ah nute pate a kihanthawn nuam hi hang. Hih pen hong na khat le lo le. Ok. Tua manin ah Paunak a lian 31 a zo dih ta hang ei maw? A zo dih ta, 31 a neu 28na ah, a tate in amah it mahmah uh a, a pasal in zong pakta mahmah hi. Nute, tuni-in ah no le no kineu ngaihsut kha leh na pasalte un ah hong pakta mahmah hi. Na tate un zong no thupha ngah nu ci-a no tungah a kinga hi cih pen tuni-in ah hong phawksak nuam hi hang. Hihte khempeuh pen a bulpi pen Jochebed in Pasian upna muanna a neihna thu tuni-in ah mangngilh loh ding hi hang. Tua manin ah hih ah bel at nawn keng in ah Lai Siangtho Isaiah 49 sungah Topa in ah bang ci hiam cih leh, ahi hangin Topa in amah sung pana a suak a tapa a hehpih loh ding zahin nupi khat in amah nawi a tep naungek mangngilh thei ding a hiam? Hihte nangawn in mangngilh kha thei ding a, ahi zongin keimah in kong mangngilh ngei kei ding hi. Ute naute, i nute it mah hang. Kei bang ka nu om nawn lo, kum 2000 ci leng sim nop bilbel 25 cing hi ta. Leitungah ko bang ka nu, nu ka cih theih ding uh sanggam dong sagih lakah nih bek om lai ta kai ve ua. En, kei tungah ka u hi lai cianga nu a ci nawn lo ding tampi tak hong om toto lai ding. Bang hang hiam cih leh leitung mi i hih manin ah ni khat ni ciang a beimang ding i hi a. Ahi zongin ah tuni-in ah a beimang lo ding nu itna hong nei, pa itna nei, i Pasian itna kim mahmah hi. Tua manin ah hih Isaiah kamsangpa tungtawnin ah Pasian in a na hopih tua hi ngiat. Pate sangin ah tate pen nute in it zaw den a i gen, nute itna pen lifetime. A tawntunga nute in ah tate pen bangci bangci ta leh a nuntak laisiah pen a it zong, a nuntakna a bei khit ciang i sap hang hong dawng nawn lo ding. I phawk hang a man zong hong phawk nawn lo ding hi mai. Bang hang hiam cih leh leitungah kikhenna cih pen tua hi ngiat. Ahi zongin ah tuni-in ah tua nu dinmun ah a ding hong phawk tawntung pen Pasian hi. Isaiah 49:15na ah nute in hong mangngilh kha ding hi ci. Ute naute, tuni-in ah hong phawk tawntung Pasian hi. Tua manin ah Pasian i up i muan ngam leh haksatna sungah Moses makai, minam makaipi ding a suah pen Pasian mah ahi a, Topan sem thei hi cih pen tuni-in ah phawk kawmin, tuni nu hoih hong pia i Pasian min i phat ding a, aw Pasian nangmah muanhuai hi, nangmah sungah na khempeuh a lem hi, nangmah i program sungah om ding mah a thupi penpen hi. Bang hun bang hun haksatna bangzahta i tuak zongin Topa sungah om nak leh Topa in tua sungah hong ompih ngiat ding hi cih pen tuni-in Topa itna phawkna in nei semsem zo a, Topa in sem thei hi cih pen tuni-in ah phawkin, nute hong thupha hong pia Pasian nakpi takin ah i lungdam a, Topa min i phat a, mailamah Topa sungah Moses bangin a kip semsem ding le gam makai ding, minam makai ding zah dong dingin ah Pasian in a tate khuansuah ngiat dingin Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. In phatna la pen denna Topa sem thei hi a cih pen mah i vekin ah sem thei hi cih pen sem khawm ni ci pah nai khang hi maw. In dingto in ah tua san ni in. Tua tuni-a i thugen, i ngaihsutnate, Lai Siangtho i gennate, haksatna sungah Topan hong ompihnate, tuni-in ah Topa kiangah Abba upna tawh kalsuan a, Topa a muang Moses a nu a pate mah bangin ah mimal kimin Topa tawh a nai semsem ahih dingin ah Topan mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta hen.